sa aki na Tele Kòrsou. Ta un plaser pa tur dia nos lanta yen di energia. Yawe den kareda di mitar di unu di mardugá Reta kishki mi a lanta, bebe poko awa, bin bek pa mi kere ku mi ta bai drumi. Mi a sinti ku soño a bai kompleto, no dor di insomnia. Mi a studia kurpa mi di, Epa, universo ta bati na mi porta, tin kos ku mi tin di hasi i prepará i mi a subi riba computer i mi a manda e kosnan ku mester a bai pa e hendenan ku ta tin mester di esakinan. Kesi awe ta yen di energia nos ta i awe ta un dia spesial pasobra mi tin Dos amigu mas huntu ku mi ku ta Ashley i Leo, i nos ta bai usa e momento aki pa alegrá bo bida. Pero nos ta bai kompartí ku bo tambe e kanshon E Rosa di Mas Bunita di Seth. Esei ta dediká na tur hende, pero tambe spesialmente pa e rosa di mas bunita. Anto nos ta spera ku e programa aki lo yuda bosnan komprondé ku den arte, pero tambe den poema, den Kuentanan kòrtiku, kompañá o no kompañá, nos ta alegrá nos bida i nos ta sa hopi kos ku ta sosodé, pasobra hopi bia nos no ta sali efikas ku ta sosodé na Plasa Piar tambe. Ke disiri ban wak, ban skucha e kansion di Seth Wright, E Rosa di Mas Bunita. Na un muhé tan tierno, fini i ejemplar, Na un ser di un solo palabra kla, Na un kurason di e mas puru di kilat, Un alma ku tin kurason i tin pas. Na un prinsesa di un monarkia laudal. Na e flor bibu ku semper lo perdurá, na un algu mas ku simplemente stima. Mi gratitut di por ta parti di bo. Na un ser ku a na mi base pa un kansion. Motibu fértil pa airu, tera i amor. Na un kandela ku semper lo tira lus. Un flor plantá di su simia i no enhertá. Afor di piedra di kristal ta kòrta lies. Den un skol di piskati un ku ta mas lihé. Kada palo di un rais ta tira leu. Tur kurason tin e kurpa ku e meresé. Na un muhé tan tierno, fini i ejemplar, Na un ser di un solo palabra kla, Na un kurason di e mas puru dikidat, Un alma ku tin tur rason di pimpa. Na un prinsesa di un monarkia laudal, Na e flor bibu ku semper lo perdurá, Na un algu mas ku simplemente stima. Mi gratitut di por ta parti di bo. Na un ser ku a na mi base pa un kansion, Motibu fértil pa airu, tera i amor. Na un kandela ku semper lo tira lus. Na un flor planta di su simia i no enherdá. Ta for di piedra di kristal ta kòrta lie. Den un skol di piská tin un ku ta mas lie. Kada palu tin un rais ta tira leu. Tur kurason tin e kurpa ku e meresé. Danki, mamai. Danki, mamai. Ke bunita mes e komposishon aki di Seth Wright. Den kada palu tin un rais ta tira leu. E letranan ta profundo. Anto nos a kombersá ku otro amigu di Seth Wright ku ta Ashley. Ashley, bon bon bini. Tico, masha masha danki pa bo invitashon i danki pa nos por ta un bia mas presente den bo programa. Tambe un felisitashon na tur e flornan di mas bunita. I mi ta gaña bo, Seth Wright semper su inspirashonnan ta asina grandi pasobra kada kurason ta den e den e kurpa ke meresé. Ke meresé. Leo, bo tambe bon bini. Sí, danki, danki. Mi ta dal den bo den diferente kos na Plaza Piar, mi a ser rekonosé ku bo, pasobra ta hopi kos ta pasa na Plaza Piar. Konta mi di bo mes, kiko ta e kosnan ku abo ta hasi? Ami, ami ta, ya, promé lugar mi ta muzikant, mi ta toka kitara. Tre cubano tambe mi ta toca. Si, mi cuminsa guitarista tre. Anto mi ta canta, mi ta haci hopi composicion tambe. Ta compositor, mi ta haci diferente muziek crioyo na papiamento tambe. Si. Bo tin hopi composicion awe. Awe lo bo deleita nos. Keda si kerido televidente keda pendiente pasobra awe nos ta trece muziek pa alegra bo curason. Pero prome ke esei mi ta kere para ketu serka Ashley pasobra mi tin un serie di potret komo boluntario bo a yuda drenta den e plantashi Rozentak kaminda nos ban pone asina ki Brion ta tin tres bia mala suelto. Nos a lubidie tres bia. Un bia asina Tristu ku ta presidente venezolano manda buska su restonan hiba panteon di Venezuela. Pero despues di esei atrobe nos ta lubid'é, nos ta organisá un kos, anto despues di esei atrobe su graf ta para bira a pió ku Un mondi. Un mondi, un mondi kompleto. Mi tin un par di potrèt di bo, segun ku bo ta papia, nos lo pone nan. Kiko a inspirá bo pa bo pa bo hasié? Paso nos nos mester ta konsiente komo siudadanonan kon importante nos héroenan ta. Paso ta héroenan di nashon semper a inspirá siudadanonan pa kontinuá nan luchanan i nan nan heroeia, nan herohia pa por kontinuá adelanto di nashon. Anto heroia di Piar i Brion semper a inspirá mi. Dikon? Pasobra Netamente m'a studia mi universitario na Venezuela. Anto ora ku mi a bin komprondé ku e dos héroenan nashonal di Venezuela ku ta nan ta grandi, nan nòmber ta te ariba ya den e pedestalnan di mas haltu di e pais, pero ora bo bai wak ta yu di Kòrsou nan ta. Esei yena mi ku orguyo. Anto ora m'a bin Kòrsou, loke sea ku mi por hasi pa mi por Konta historia di e heroenan aki tabata na mi kurason pa mi hasi. Gran tabata ta un desepshon pa mi ora ku m'a yega, anto ora m'a puntra ta ken ta Piar, ken ta Brion, mi por a tende historia di Brion un un manera kontá, pero despues m'a tende e historia di Piar tambe un otro manera kontá ku tabata pone ku Piar tabata un kriminal, traidor, ku niun hende no tabata ke ku nan a bandon nan a kore ku nan ku su famianan for di Kòrsou na mal òrdu a mester a hui anto e historia tristu ei ma ma keda un tiki desepshoná kon mi por a kere ku nan ta un héroe na Venezuela pero aki nan nan no tabata nan no tabata bon bini anto awor aki dos aña pasá nos mester a konstatá ku nan no tabata traidor, nan no tabata hendenan ku a hasi malu, sino ta bon so. E ora ei, mas ainda e ora ei, ora ku a bini e kampaña pa ban drecha graf di Brion, mi tabata promé riba lista pa bisa ban, pasobra ta e kos ku nos mester hasi pa mustra nos hóbennan ku nos tin héroenan real den nos pais. Sí, i nos a lo mustra un kos hopi mas interesante tambe ta ku hopi bia, hopi hende ke hasi hopi kos, nan ta lanta fundashonnan, anto nan ta bai serka gobièrnu bai tuma sèn pa hasi kone. Juist. Anto Semper bai ta bai bek serka gobierno, anto despues e gobierno ta bisa bo, si, pero mi ke bo hasi esaki, mi ke pa bo ta skerpi, mi ke pa bo ta papa moli, no. Of bo por bisa esaki. Of bo por bisa loke bo tin di bisa. Anto nos a trese cambio di esaki pasobra hunto cu taxistanan, guianan, Radio New Song, nos a invita, nos a usa medionan social, nos a tin mas di 120 hende cu a bini, ex politico, ex mandatario, ex ministernan, Ku a yega serka i a yuda nos limpia e Santa Ana aunke ku tin un dekreto ku ta bisa ku e Santa Ana ei òf e sementerio ei semper mester ta bon kuidá. Nos a logra tambe ku finalmente huntu ku refineria RDK ku a stòp e proseso di ku no ta habri e área ei pa habrié di djaluna pa djadumingu, djasabra ta respetá sabat e ta será. Pero di nuebe or di meinta pa sinku or di tardi tur hende tin chèns di bai bishitá i pronto nos bai tin un par di kos mas. Nan a hasi bo otro pregunta, Piar, bo ta na Plaza Piar, kon importante, ah no nos lubida di bisa kon abeha kor. Sí, sí, abeha a pika nos. Pasobra nos ta e proménan, Tico, nos ta e proménan ku a yega na e sitio i inosentemente nos a kuminsá kòrta yerba, nos no a mira niun abeha. Pero ora ku e nè, nos a mishi na e nèchi, nèshi di abeha, abeha a kore ku tur hende. Tico, mi sa dikon, pero el a pika tur hende, pero e abehanan no a pika ami. Mi ta manera Pensa un angel den e lugar. Sí, ba manda nan den mi direccion. Awor laga nos ban para keto ariba e asunto di PR. Sí. Paso ariba cierto asunto, anto na Venezuela tambe m'a mir'é. Sí. Paso nos ta drenta un di e municipionan, m'a mira un potret robes cu ta di Santiago Mariño. Mariño, sí. Como PR. Y si ora bo google bo por burua. Laga nos wak un par di potret cu ta mustra cu Kon nos bai korigí esakinan? Korekto. I pa 20 aña kaba mi ta na Plaza Piar. Esaki ta e, esaki ta. Sí, Mariño. Sí, pasobra Mariño tabata parse Piar. Piar. Sí. Ke si tu blanku, kabei kòrá, wowo blou. Pero esaki no ta Piar. No. Ke desir di, anto kon nos ta bin esa? Pasobra. Korekto, pasobra den e archivonan tabatin un dos, un, un. Un potret. Un, no, un dibuho. Un dibuho. Un dibuho so registrá ofisialmente di Piar. Anto e rusa. Sí, pasobra e tabata un prent tambe, un, un, nan ta yam'el un litografia. Sí. Anto e litografia ei tabata e úniko dokumento ku tabata mustra ku esaki ta Piar. Anto abo bai, anto mi ta kòrda, mi a bisa bo, Ashley bo tin di traha E promé obra di Piar ku no tin na mundu, abo tin di trae. Korekto. Anto abo trae pasobra nos ta desvel'é. Si m'a bai tuma un tempu pa mi hasi e trabou i manera m'a bisa bo na den pasado kaba mi mester a hasi e trabou na e wowonan ku por indiká ku na un potrèt pretu ku blanku tòg bo tin ku nota ku e wowonan ta un wowo blou. Anto esei ta hasi e e obra tòg legítimo. I e obra aki tambe bo ta mira ku lo tin un edishon limitá. Nos ainda tin algun di nan na benta, pero e original nos a ponele ya kaba den kluis paso mi sa ku ta aki 20, 25, 30 aña e lo por sali for e kluis, anto e ora ei Ya, si mi t'ei, mi t'ei, si mi no t'ei e ora ei e beneficiarionan lo saca nan probecho. Awor si ami ta ta pintor, ami lo corta mi oreha, pasobra nan tende pintor no por corta oreha no, nan pinturanan ta bira miyonario. Wel si. Ke si di, bo no ta bay corta oreha si. No, mi no ta corta Pero bo a dicidi na e tres boognan cu bo tin 22 aña den dje. Si. Anto cu bo a tende cu APC tabata kier a bay kita e statua afo di nana. Sí. Tur hende nan kabel nan ta para. Sí, paso ta imposibel e e regalo ku Kòrsou a risibí for di e pais Venezuela pa mustra e grandesa di e héroe aki. ku nan por a regalá Kòrsou un estatua pasobra Kòrsou mes no tabata tan na altura di e balor di e personahe. Anto nan a ponel en un lugá stratégiko for di kasi 60 aña pasá kaminda ku e ta ku bista riba Brion. E mei e intenshon tabata ku Piar ta na un banda di Punda i Brion na e otro un banda di e brug pa asina nan dos por mira otro den e bahia di Santa Ana. Anto esei ta e intenshon. Si bo kita Piar for di e lugá ei anto pone otro kaminda, ya bo a kibra henter e henter e struktura, komo ta yam'el, lógiko i I e mensahe ku bo ke manda ku e ponementu. Estétiko, e estétika di henter e proseso. Korekto. I tur e kos aki ta den nos leinan. Loke ta pasa ta ku hopi bia hendenan ku no konosé nos historia, hendenan ku no ta apresiá nos historia, hendenan ku ta buska makamba, mi ta bisa hulandes, makamba bin disidí pa nan, ey e monumento ke nos kite pasobra ni pinta nan pint'é. Awor si, den e plan di APC nan a pinta unda e monumento ta. Anto loke ta duel mi ta nan a pint'é manera ta. Anto mi ta bisa den e tipo di proyektonan aki no bo ta pura moda di bai win-win. Bo ta bisa e plasa tampoco nos no ta ñeta pas den e tempo moderno y nos ta ban hinca nos sèn hacié mas bunita. Modernis'é. Paso ata bo ta bay haci cosnan nechi nana. Pone banki rond di dje, Pone banki, pone luz, mata, luz. Iluminé. E caminda cu e estatua ta para bo ta bay crea un forma cu e plasa y ta bay un rol asina importante. Enton no bay den cuenti Waterfortstraat. E caya yama. Plaza Piar. E lugar yama Plaza Piar, fecha 1963, anto UNESCO ta prohibí nos kambia e nòmber den nan. Meskos ku dia kera hinka e nòmber Angel Jobstraat den kaminda Tik Tak Ta, esei no tabata posibel. A pone si un estatua ku un bòrd, pero e kos no ta posibel pasobra e nòmber nei ta hiba nos komo si fuera nos a bai bèk ku den tempu di kon e siudat a ke ser Krea. Laga nos wak un pintura mas kaminda Ashley ta pintando i tambe su tras un e pintura di Piar. Si. Konta mi. Aki nan bo por nota klaramente ku pa motibu di e mesun akshon ei, e mesun akshon ei a guia mi na mi mester hasi algu pa mi mustra e balor di Piar. Pasobra e lucha di San Felix, e bataya di San Felix ta e ultimo bataya ku tabata determiná si e guera di Sur lo keda e Le por bira mas grandi. Si. Le por bira Gran Colombia. No, pero e guera di Sur lo pèrdè, lo nan pèrdè e guera òf gana e guera. Korekto. Esei ta determiná. Ke men e bataya di San Felix ta esun ku ta determiná si e guera ki ta wòrdu ganá si òf nò. Anto Ora ku Piar a bati e spañónan, saka nan kompletamente for di Siudat Bolívar ku a habri e kaminda pa asin'ei tur municion, tur kuminda ku tur kos por a pasa pa sigui bai Caracas, pa asin'ei Bolívar por a sigui ku e lucha. I bai Rio Orinoco bai Colombia. Nan a gana e guera. Asin'ei Bo ta mira claramente cu Piar su. Esaki ta importante, esaki ta e bataya di San Felix. San Felix. Cu bo a pinta cu ta riba e muraya. E muraya di Waterford. Corecto. Ke men di si bo mira e bataya aki bo sa cu Piar su su implementacion den e guera aki tabata sumamente cardinal y su generalici ke men di e hecho cu e tabata general en hefe cu tur e e esnan sclavisa. E indjannan, hende muhénan, muchanan, tur hende ta tine komo héroe i nan tur a bai huntu kuné den e guera. Esei a hasié e guera aki asina efisiente. Sea hopi bon ku bo ta menshoná esei pasobra den Panteon, den e diskurso ku nan a tira, a bin sali na kla ku e vishon di Piar tabata sumamente grandi pasobra Brion ku Bolívar tabata konsentrá na e parti wèst. Anto Piar semper a bisa nan ku e guera ku nos tin di gané na parti oost. Korekto. Paso einan manera bo a bisa tin e yanonan, tin kuminda, tin tur kos. Anto si kiko ta pasa tin laman pa bo kore bai Haiti bèk, bai ku e forsa, bai Trinidad, bai ku e forsa. Kier desir di un dia nos lo bin den un programa, nos ta buskando Lionel Yanga pero tambe Charles Dorego pa nos kombersá ku i i i. I mas persona pa nos kombersá ariba e e grandesa di Piar i ku si esaki no ta e motibu pa kual a ta sirki e enemistatnan kaminda finalmente ta pèrdè su bida. I ta importante pa e informashonnan aki bai pa nos hóbennan por ta na altura di henter e proseso aki pa asina nos heroenan no keda skondí, anto asina nos pensa ku nos no tin heroe i nos bisa nos muchanan ku Kòrsou no ta produsí nada, Ke men di esei no ta bèrdat. Nos tin héroenan ku nos por mira riba dje, nos tin hendenan ku nos por mira ku nan luchanan tabata legítimo, ku nos tambe ta hendenan ku tin forsa di paden pafó. Anto sea ta bisa, e kurason ta den e kurpa ku e meresé. Awor laga nos mesora, Leo, lòs un dje kosnan ku bosan ta hasi riba Plaza Piar, kaminda den luna Luna yen hende ta ba bin. Kua bosan ta? Zetola, nos ta bai Zetola. Awor normalmente den e tempu di nos hubentut, den tempu ban di Penstraat Marie Pampoen ei, nos komo hobennan tabata gusta Zetola. Pero mi wela a taha mi pa mi no hunga ku e muchanan ei pasobra e kos ei tabata peligroso i no ta kier a mira mi hasi ku ei. Ma wak ke a pasa mi. Piskadó, piskadó, laman ta bon awe. Piskadó, piskadó, ta hola te zet awe. Bisa bo bèrdat, mi no sa ta ken a inventá e nòmber. Pero tur mucha ku tabata biba den e bario ei tabata gusta Zet hola. Bo no mester tabata un eksperto, ni bo no mester ta masha hopi kos. Simplemente un tabla bieu i poko kurashi tabata sufisiente pa bo pasa e mihó momentunan di bo bida komo mucha. I ya komo bo t'ei kaba, paskiko no pensa ku bo ta e mihó zètdó di hola di mundu? Pero ora nos kuminsá zèt hola ei, no tin ora di bai kas. Ta p'esei mes mi wela a taha mi pa mi hunga ku e muchanai. Mira pa mi no mira bo ta hunga ku e yunan di Zita ei, ba tende? Paso nada bon no ta sali for di nan. Asina e tabata spèrtá mi. Pero ta nèt Amancio, e yu mayó di Zita, ta e mihó zètdó di hola di nos tur. I pa mi no bai yun kaminda sin su pèrmit, mi wela a warda tur mi koe pianan den kashi será na yabi. Pero mi lealtat na mi amistat tabata muchu grandi pa mi nenga un invitashon di Amancio pa nos bai zèt ola. Ta p'esei mes pia bou, m'a bula kurá i disparsé. Mi no ta kòrda ta kuantor eksaktamente e kos a ta, pero ta meinta sigur, paso ta e hamber di mèrdia a stroba mi di sigui. Na kaminda pa kas, nos tur a palabrá ku otro ku nos ta topa bou dje palu dilanti mi kas. Pero ora mi a yega kas, Juanita, mi wela, tabata pará den porta manera dos be dos ta kuater pa prohibí mi di drenta. E no a menasá mi, pero na su kara so mi por a mira kaba ku awe den kas ami no ta drenta. I tristu i preokupá m'a bai sinta bou di palu paso mi sa ku awe ta tutu el a hala. Anto un brass band a kuminsá un konsierto den mi stoma ku no ker a stòp. Tur mi amigunan a baña, puiru, bisti, kome, bin sinta bou di palu. Anto e salu a kuminsá ta ataká mi kueru. Mi no por a soportá e hamber mas. Pero grandi tabata mi sorpresa ora mi a tende stèm di mi wela ta invitá mi pa mi bin paden. Ta parse manera el a haña duele di mi. Dushi! Bon ta mira ku tur mucha a baña bisti nèchi, bin sinta bunita bou di palu. Ta bo so ta manera salau sintá eifó? Bin, mi amor, bin pone algu riba bo stoma. Mira aki, mi tabata dispuesto na pasa kualke kastigu di mi bida. Basta mi kome su tutu. Hambrá, pero deskonfiá, m'a sinta na mesa, bati mi tutu, bakiyou ku banana hasá. Juanita a sinta wak su novela manera nada no a pasa, ta parse manera el a lubidá. Mi ke sa el a pordoná mi, pero pa mi konfirmá mi teoria, m'a hala sinta banda di su pia. I ta ora, sí, ta ora el a pasa man riba mi kabes, m'a konfirmá ku m'a keda pordoná. Bon tardi! Josie ta grita na porta e enanan. Anto mi wela ta puntra, O Josie, kon ta ku bo? Ta ki bien ta tira bo ki banda? Ai no, ta pas no pasa mi pa mi bisa Juanito no. Ku awe tambe nos ta bai sine ku e muchanan. Sine? Ah, si. Anto a sobra un lugá den outo. Mi sa ku Juanita ta laga e Ashley bai ku nos. Ashley, bo ke bai wak pelikula ku Josie nan? Hey, mira aki, ta parse mi pa kere lokual ku mi ta tende. Ta manera ta musika di shelu ta zona. M'a bisa si promé ku nan kambia di idea. Si, mama, mi ke bai. Josie, ta ki ora e kos ta? Ah, no, ta ki un ora asina mas o ménos. Awèl, bai bo bin, le ta kla. Ashley, pura. Hasi lié, Josie ta bai bin buska bo. Mesora ta manera ta Dios mes a baha den mi wela. Hesus mi ta stima e muhé aki, bo sa? E muhé di mas dushi na mundu. M'a kore drenta den mi kamber, drecha mi kombinashon di paña riba kama, anto e mes a trese sapatu pa mi ku el a wara den kashi meinta. Ma ku mi sèrbètè, mi sonrisa a kuminsá ta bira mas grandi, m'a drenta den baño, kuminsá baña, esta dushi! Te ora e kortina di baño a habri i Juanita, un muhé di 180 kilo, ku un faha dòbel hèspu, a kuminsá krea un obra di arte riba mi kurpa ku kada palabra tabata representá un kolebra, un rabi yuana òf un di lagadishi. I riba tur esei el a bisa mi ku e baimenti pelíkula ei tabata aktuá di dje ku Josie, esta ku e sota tabata bon planiá. Ku bèrgwensa di mi tatuahenan reptíliko a pone mi keda un siman sin bai zètola ku mi bròdernan. Danki. Bunita, bunita, hopi bunita. Nos ban pa un break. Djis aki nan nos ta bèk pa nos sigui kòmbersá ku Ashley pasobra tin mas kos den tapara. Entre otro e aktividatnan di manifestashon ku ta tuma lugá na Plaza Piar, kon e ta kuida e matanan einan mes, duna nan awa, kon el a pone palmanan, un shete ocho palma grandi e mes, pa asina duna lustro na e lugá ei ku nos mes, nos gobièrnu nèt bou di nanishi di Palasio di Gobernador ta totalmente deskuidá. Es decir, no bai ningun kaminda, keda aki na Tele Kòrsou paso djis nos ta bèk den nos kisa. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agensia Funeraria El Señorial, Profesionalismo i respet. Bo tin mester di generator, forklift, loader, bobcat, ah, muchu pa menshoná. Venekip ta brinda e pueblo di Kòrsou un eskoho amplio di makinaria. Awor ku markanan sumamente renombrá manera Hyundai Construction, Bomag i hopi mas. Venekip ku kalidat, garantia i preis pa fit bo nesesidat. Nan ta duna bo e opshonnan favorabel pa bo empresa. Yama Venekip Curaçao awe mes na tres bia ocho 30 sero sero òf manda nan un email na info at venekipcuraçao punto com. Venekip Curaçao, bo dealer preferí. Esun mas nobo di Pizza Hut? No ta un pizza mes! E ta cheesy, crispy, yená ku diferente ingrediente manera pepperoni, buffalo chicken, chicken bacon parmesan òf karni. I esaki ta kuminsá na diesinku florin huntu ku un soft drink di diesseis ons. Sufisiente pa dos pa e preis di un. Nobo di Pizza Hut, Pizza Hut Melts for di diesinku florin. Pizza Hut, for the love of pizza. Falta un dia p'e sorteo di mei miyon florin. Bo cumpra e brechi caba? Friendly reminder, mei miyon florin. Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! Ta bek den Nos Kesa aki na Tele Kòrsou i den e programa awe nos ta purba moda di alegrá abo su bida, trese un variashon kompletamente diferente pasobra hendenan kreativo, hendenan di arte, hendenan ku ta pinta, hendenan ku ta duna lès den den pinta, hendenan ku ta eskultor, hendenan ku ta dramátiko, ta un kantidat di kos abo ta hasi, Sí. si òf no? Sí, mi ta formá, mi ta lisensiado en Artes Plásticas, nifiká ku mi tin sinku aña universitario di arte, kaminda ku mi a studia arte den tur su fasetanan, di fotografia, video, actuacion, ke men teater, pelicula, ke men cinematografia, pero tambe pintura, escultura, grafica y tambe keramica. Ke men di tur e areanan di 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 arte plastica, mi ta bisa mi ta domina nan, pero mi a pasa dos aña basico den tur e materianan pa asina bo sa precies ta kico e asunto ta, come y bebe DJ. Sí, nos bai wak un bario obra di bo, pero laga mi E nan ta kustumbrá ku mi gusta hasi preguntanan difísil. Emblema òf eskudo? Awèl, eskudo ta pa pais hopi importante pa asina bo por identifiká bo mes komo ken bo ta komo sosiedat, komo pueblo. Anto emblema ta simplemente simplifiká e e sintimentu ei dor di fasilitá hopi hende un imágen simpel pa mustra e forsa di bo komunidat. E siguiente pregunta ta, Emblema un concurso nacional, escudo un trabou profesional? Escudo mester ta un trabou caminda cu sea bo por scoge cinco persona cu ta experto di e materia, anto mi no gusta yama hende experto pero mi ta bisa conocedor di e materia, anto nan por indegá nan mes, anto bo por skohe un di nan, esei ta na e nivel ofisial, pero emblema sí bo por lag'é ta un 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 asuntu nashonal kaminda ku tur hende por partisipá na un manera honesto, pero tambe e ora ei e emblema ta un kos ku tur hende ta identifiká nan mes ku esaki ta loke ku ta bisa den resúmen nos, pero e eskudo Anto bo tin ku tene kuenta ku un kos, e emblema por ta semper riba un bandera, pero e eskudo nunka ta riba un bandera. Semper eskudo ta un eskudo trahá ku ta pará. Merka tin e e e e fasilidat di pone e eskudo riba un bandera, pero esei bo ta mira tambe ku ta lugánan ofisial so nan ta hasiel, nan no ta hasiel tur kaminda. Eskudo semper ta struktura, anto emblema sí por bai riba un bandera. Awor tin kos ku ta pasa mi por alto. Ba tende ke a pasa ku e emblema ku nan a purba mo di presenta riba dies dies dies, pasobra si nan a organis'é den Forti hende lo no a bini, anto nan a disidí krea un espektákulo pasobra nan di ku ta sèt ta kere hasi un un konsierto na na otro banda. Ba tende ke a pasa di e emblema? Emblema? No, e emblema ta ofisial of e no ta ofisial? E mi segun mi a komprendé na e informashonnan ku mi tin ta ke no ta ofisial paso ya despues ku nan a skohe e emblema tòg ta bini a resultá ku tin imágennan usá den e emblema ku no ta no tin patente riba dje. Copyright. Komo ta bisa? Copyright. Si, copyright, patente. Ke mende e ora ta nifiká ku E e emblema no ta no ta korekto. Bo por kuminsá ku un kos konta Robes. Bo por kuminsá un kos robes na kuminsamentu, anto bo ta kere tambe ku ta tin muchu hopi imágen den e den e emblema. Un emblema mester ta simplifiká. Un un ehèmpel simpel ku semper mi ta usa ta e bandera di California òf e emblema di California òf e emblema di India Of e emblema di kualke pais ku bo mira, nan emblemanan ta simplifiká. E ta indiká nos ta lugá di dragon, nos ta lugá di, nos ta lugá di ber, nos ta lugá di kualke, anto e ber ku ta ta. ekstendé den henter e área, nos bisa ok, e ber ta nos imágen. Ke seri téknikamente loke bo ta bisa mi ta e loke bo traha einanan ta p'esei hopi bia nan ta skohe proseso ofisial di eskudo, e tin di bisa bo kiko ta bo identidat nashonal. Korekto, ke men e eskudo ta bisa bo hopi kos. E eskudo ta bisa bo ku bo ta un pais di piskadó, si bo tin fruta, berdura den bo pais, si bo ta si bo ta un un pais di merkado òf nò, si bo ta loke sea tur e kosnan ku bo pais ta indiká, bo ta bo por trese nan den bo eskudo. Pero riba den bo emblema bo ta trese un kos ku ta representá bo manera un para Kurasao òf un un barika hel, un kadushi òf un un palu divi divi, un imágen ku ta nos tur ta indiká ku esei ta Kòrsou. Korekto. Bai laga nos ban pa un, tin un kos mas kayente ku bo sa Sí, nos tin Pedrito, mi mi tawela Yuchi tin un primu Pedrito ku den e tempu di guera mun prome guera mundial a bai Cuba bai kòrta kaña. Nos tin hopi famianan ku a bai Cuba bai kòrta kaña, pero Pedrito a keda dies aña Cuba i el a regresá bèk. Anto ora el a bini bèk e ta tin mas òf e ta tin masha zes ku zeven. Su nanishi tabata riba su frenta. Ke men di, Ban tende Pedrito rato. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Durante Promé Guera Mundial, situashon ekonómiko-finansiero na Kòrsou tabata pésimo. Ta p'esei, durante diesnuebe dieseis pa diesnuebe diesnuebe diesinku pa diesnuebe dieseis, mas ku 2000 yu di tera a imigrá pa Cuba. Netamente ora Shell a kuminsá konstruí, pero nos yunan di tera no kier a kombibí. Oportunidat di traha dòler a presentá i nan tur a laga lastra. Algun di nan a bai pa regresá, pero otronan a bai pa no bini mas. Ku dieshete aña ya bo por a subi barku kaba komo adulto, pero ta tin yen mucha ku nan a hinka den manteka, barinan di manteka, pa nan tambe krusa. Kòrtamenti kaña ta un trabou masha duru mes, pero e dòler tabata suavisá tur doló. Na diesnuebe trinta, presidente Machado a bini ku un dekreto, Si bo no ta kubano i bo ke regresá bo kas bèk, bo ta haña pasashi grátis pa regresá. Pero si bo keda Cuba, bo ta bira kubano. Asina ta ku mi tawela Yuchi tin un primu Pedrito ku tambe a bai Cuba i a regresá bèk. Ta dies aña so Pedrito a keda Cuba. El a bini bèk ku un grupo ku tambe a regresá. Pero ora Pedrito a bini bèk, ta parse manera el a lubidá tur su idioma materno papiamentu. Ki ora k'e habri su boka, e tin ku papia di chiku aki, chiku ayá. I su ehèmpelnan semper ta na spañó, bisando ku, Porque allá en La Habana le decimos! Sin t'esaki, T'esaya, mira aki, bisiñanan tabata fadá di su sistema. Nan tabata asta murmurá. Nan tabata puntra, Ey, Leo, bo ta kere ku un hende por a bai dies aña so un otro un kaminda bin bèk antes ta papia papiamentu? Ay no, ta gaña gai ta gaña sua. Asina nan tabata papia. Pero unda ku Pedrito bai, e tin su wayabera, su sapatu tuton, su sombré cubano ku su sigá i no papia mes di su djenti oro ku ta lombra djaki te aya. Un kos si, mi tin ku bisa bo ku Pedrito ta e preti wowo di su tanchi Lucy, ku ya p'e a bira Tia Lucia! Un djadumingu e tabata di bishita na kas di Tanchi Lucy ku ta tin otro miembronan di famia tambe presente. Ku ya Pedrito ta tin otro ehèmpel pa bisa su tanchi i e di. Ay tia Lucia, tu sabes que allá en La Habana a esa hora del día Estamos tomando el café negro y con miel de abeja. Asina e ta tin diferente ehèmpel pa bisa i famianan tambe a kuminsá murmurá i papia malu di dje. E kachó di famia a bini paso el a tende ku Pedrito ta di bishita, el a tambe bin wak ta ken ta Pedrito. Pedrito ya ta tin otro komentario i e di. Ay, pero ke animalito mas bonito! Tú sabes que allá en La Habana, ese animal le llamamos un perro. ¿Y cómo lo llama usted aquí en Curazao? Yuchi su primu tabata asina rabiá kuné i el a bis'é, Ey gai, e bestia ki akinan nos ta yam'é kachó. Ah, claro que me acuerdo, ahora sí me acuerdo. Ese es un cacho. Ay, no! Asina el a keda daña nòmber i palabra di tur kos na papiamentu. Pedrito a bai hasi un akto di bon samaritano i a bai karisiá e kachó ora ku e kachó a hala tras i a dal Pedrito un mordé. Pedrito a dal un gritu i na bon papiamentu e di. Mira aki kachó! I fo'i dje dia ei Pedrito su papiamentu a drecha bon bon i e aksento kubano ku e ta tin a bula bai den e kayanan Allá en La Habana! Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Allá en La Habana! Ashley, Danki. Esaki ta e shownan ku bosan sa organisá. Sí. Na Plaza Piar, ta Sí, berdad? y nos ta preparando un pre un preparacion show, si bosnan ta interesa den nos servicionan tambe den cualke fiesta di hacimento di aña of caminda tin binimento hunto y hacimento dushi y pret, nos lo por ta presente, sí. Na nan ta coma, e grupo, no ta grupo, pa e nan konkel mi, nan ta coma. Ki coma ta para mi? Coma ta para pa lesa, Pausa y sigui. Ah, korekto. Ama kere te koma, si ama kere te koma ku minister presidente hulandes a bisa ku den tur e reparashon aki nan tin un koma, anto eden nan ta bai yena un kantidat di kos. Awel tin asina y tambe abo por yena pone e koma kaminda ku bo ke den nos den nos presentashonnan. Laga nos wak un par di potret, nos spera ku nos pone nan, un par di bo obranan ku ta na Plaza Piar. Pasobra Plaza Piar ta tambe Un museo. Esaki ta un, esaki, konta nos ke esaki ta. Bon, e Stone Tribe nan ta un tribu di piedra ku ta hasi un atrakshon pa asina e turistanan hopi bia ora nan pasa den e área ei nan no keda sin haña nada pa mira pasobra e área ta poko desolá, pero den kaso ku nan ta mira e piedranan tin hopi sakamentu di potrèt, tin hopi mishimentu tambe, ta p'esei bo ta haña un bòrchi ku ta bisa bo keep your hands to yourself. Ta un manera masha nèchi pa bisa e kos, anto e ora ei Bo ta haña ku nan por sinta, saka potrèt, bo ta mira e matanan bèrdè. Nos ta purba tene e lugá tambe un tiki bibu pa mira ku tin hende einanan. Pasobra si no tin aktividatnan di hende ei banda, pero bo ta haña hopi vandalismo, hopi kosnan ku ta sosodé ku no ta masha masha dushi òf bunita na e área ei. Aki bo ta ta presente di a lansa Rumble. Korekto, nos a pone Seat Ride riba Rumble. Anto Seth Wright un amigu personal, tur lokual ku sosodé di Seth mi mester mi ta den, paso asina ku nos papia di Seth Wright mi kurpa ta hincha di di mira kuantu talento, kuantu kon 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 genio e much e meneer aki ta i tambe kada bia ku e tin un kos ku e tin ku bai hasi e kos di mas bunita ku e tabata hasi tabata respetá Tur hende den su área. Si e ta kere skibi algu, e ta bai seke e skibidónan, bai puntra nan. Si e ta kere pinta algu, e ta bai seke pintornan, bai puntra nan. Si e ta kere traha un eskultura, e ta bai seke eskultornan, bai puntra nan. Asina e tabata avansá i i krea mas den su konosementu pa asina e por ta e mihó se atrai. Sí, Rumble, laga nos splika bosnan, Rumble ta e YouTube moderno, pasobra Meskos ku promé ku promé ku Twitter tabata ta sensurá hende, ku su doño nobo awor no por sensurá mas, hopi hende a kore bai, hopi hende a bai fo'i WhatsApp tambe, nan bai Telegram òf nan bai Signal, paso tin sensura. Pero tambe YouTube ku Facebook ta sensurá. Anto a lanta un plataforma meskos ku YouTube ku yama Rumble, anto nos a disidí komo ta un plataforma internacional mericano, caminda ingles ta domina, cu como productornan nos ta pone e prome obranan di nos idioma na Papiamento hunto cu nos hecho cu nos ta domina mas cu un idioma di manera cu nan por mira cosnan cu nos ta traha tambe artistico pero tambe cosnan skerpi cu tal bes e berdad y nos no ke tende riba internet na spaño, ingles. Hulandes. Tico, bo sa kico ta bunita di e asuntu di Rumble aki? Cu mi ke sa, mi, nan tabata impresiona cu e cantidad di material cu sea tin. Nan a pone Seth riba promé number unu riba Rumble. Ke men despues di tur hende ku nan a pone riba Rumble, nan a skohe pa pone Seth Wright number unu riba Rumble. Wow, esei pa mi ta un aplauso pa Seth. Korekto, anto bo sa kiko preta di eseinan di mi ta hende bieu, setenta aña, pero bisa mi kua hoben tin ku ta riba Rumble. Bisa mi kua planta di televishon tin ku ta riba Rumble. Bisa mi kua planta di radio tin aki of na Hulanda ku ta riba Rumble. Ta pa bo mira e kurason aki despues ke el haña e patatus paga sende, el a sende yong yong. Asina ta, ora bo haña patatus bo ta bin bei. Bo tin un kos chikitu mas ku nos por. Sí, tin un piesa ku. Eso sin plasa, nos no por hacer pida di plasa. Un pida, pero no, mi ta kere nos por lag'ele, pero nos tin un piesa ku ta na un, un, nos tin un piesa ku ta Dedikashon na tur e imigrantenan ka bin Kòrsou, pasobra tin diferente hende ka bin di diferente parti di Kòrsou. Boso ta inaugur'é aki. Nan ta papia ingles, spañó, nan ta papia kreyol, diferente idioma, anto nos ta kuminsá komuniká na papiamentu ku nan idioma, nos ta brua un kos, anto nos ta purba komuniká. Anto en bes di nos yama e piesa e ora ei Asina ta biba òf laga, nos ta yam'é Así se vive o laga. Leo, dale pa mi. Sí, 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 sí. Danki. Así se vive o laga, es que no tengo cunes. Te voy a avisar algo que tengo basta dia que avisarte. Así se vive o laga, es que no tengo cunes. Sé bien que no sé papiar español, no tengo cunes. Ayer m'a bai un fiesta di un colega di Haiti. M'a papia cu un chek bunita, baila dushi cu slui slui. Ora mi ke bisele cos bunita, mi a vris mi lenga. A keda pega, m'a keda eh eh. Otra bel, oui oui, otra bel. Je ne parle pas creole di Haiti, je no tin kunes. Mes. Otra bel, oui oui, otra bel. Je tomé satay ku batatey, kanta koy chambe. Otra bel, oui oui, otra bel. Je ne parle pas creole di Haiti, je no tin kunes. Despues di hopi tempu di ausencia, m'a bolbe bek Kòrsou bin kuminda bisiña. Rosemarie, un imigrante di Sint Kitts, loki kontentu di mira mi bek aki. Emoshoná el a yama su kasá. Johnny! Kom look neba, he is back on Curaçao. He went to Holland, Flaku flaku like a pali lusafe. Now he is back with barrica di serbes. Batroka, batroka, bo tabata flaku, awor bo ta gordo. Batroka, batroka, Dit is how we live for laga. I don't have to miss at all. Batroka, batroka. Na papiamentu nos ta bisa ku bo a kambia i no troka, troka, batroka. Dit is how we live for laga. I don't have kunes. Miss at all. Batroka, I don't have kunes. Batroka, I don't have kunes. Batroka, Yo no tin kunes. Batroka, I no tin kunes. Así se vive o laga. Así se vive o laga. Así se vive o laga. Eso. Así se vive o laga. Mes mes. Wel, masha, masha, masha danki. Mi kere na kas. A keda super impresioná ku e pues e piensa ki nan ta promé bes nan Sí, ta sí, lans'é. sí, sí. Aki na Sí, sí. na Telekòrsou Sí. den nos ke sa. Nos ta toké pero Sí. awor aki promé bia ofisial na Telekòrsou. Ofisialmente pa bosnan tur hòrt un pida di esun di plasa. Di marshe? Di e marshe. Un Ok, pida bo. chikitu. Un pida, un pida. Marshe, mihó konosí den boka di pueblo komo Plaza Nobo, un lugá di enkuentro kaminda nos tur ta kana topa ku otro. Berdura fresku, fruta dushi, ai ku ta hala bo atenshon, bakoba banana, papaya pampuna, asina bo por sigui menshoná. Anto masha tempu mi no a mira un skopapel. E ta. ta pone bo puntra pa prijs maske bo no ta kumpra. Pero un ta Ivan ta bai? Ta parse manera di masha purá, paso e no a ni kumindá. Bon dia Gladys, felis dia pa bo awe. Danki dushi, pa bo tambe. Asina bo ta tende den plaza. Keda pendiente di e sobrá. Sí, bo tin di keda pendiente. Paso lo mi trese Ashley ku Leo un bia mas, pasobra nan tin hopi kos mas den ta para. Anto, importante ta ku Ashley a konvensé mi ku e e inkietut ku mi tin pa pinta un tin invitá ki edat bo tin. No. Nos por siña pinta i e gustosamente lo ke yuda hendenan di edat manera ami, sinkuenta, sesenta, setenta, pa disfrutá di tempu ku nan tin na sobra i krea kosnan ku ta keda, ta hasi nan mes keda sorprendí. Bo ta keda hopi sorprendí kuantu talento bo tin Paso hopi aña bo a traha forsá pa bo bai keda trese pan na mesa pa bo famia, anto hopi bia e tempu pa bo mes bo no tabata tin. Ta awor ku bo a ba ku penshon òf bo ta seka di ba ku penshon bo ta buska tempu pa bo hasi algu, anto bo ta diskubrí kuantu talento realmente bo tin. Sí, e desir di keda pendiente pasobra Ashley ku Leo ta bin bèk, nos ta informá bosan tambe ora tin kos na Plaza Piar, pasobra den Punda tin kosnan lokal. Meskos ku ta ku e Chichi bai pone den Punda, habri porta asina grandi pa artistanan djafó, mester habri porta pa nos mes hendenan. Sigur, sigur. I aki den nos ke sa ku Tele Kòrsou nos ta habri porta pa nos artistanan hóben, pero tambe di edat. Felis dia i nos ta bèk te ku otro siman. Tur kos bon i keda den sintonia di Tele Kòrsou. Chao.